Jõu. Jõuki jõu Tere tulemast. meie taskuhäälingusse Plantkast, kus me hakkame lahkama siis põllumajanduse keerulisi teemasid, milleks on näiteks kliimamuutus, keerulised majandustingimused ning, mis seal salata, ka see tüütum pool, bürokraatia ehk siis paberi pool. Ja see tegevus toimub kõik väga valvsate spetsialistide pilkudel. Need, kes meid kuulevad siis ilma videota nii-öelda, siis ma süütan küünalt leeklambiga, gaasipõletiga. Talvel väga hea vahend igasuguste tabalukkude ja muude lukkude sulatamiseks, sest kogu aeg on ju need jäetud ja tahaks ju inventuuri teha talvel. Aga ei saa ju ligi asjadele. Nii on, alati on ukselukud külmunud ja nii ongi. Ja nii ongi. Aga tavapäraselt võiks olla siis sihuke meie tutvustus, et kes me oleme, kus me oleme, miks me seda teeme üldse. Aga kuna mulle väga siuksed traditsioonid meeltmööda ei ole, et pigem siis siinkohal võtame kohegi hooaja kokku. Ja nagu ikka, kõik head asjad saavad alguse ikkagi garaažist, eks ole, ja loodan, et siis ka meie podcast Plantkast saab alguse garaažist ja saab tuule tiibadesse siit. Ja võib-olla saab kunagi olla kuskil mõne uhkema pinna peal, üüripinna peal võib-olla. Just. Aga mis meil on? Mis me ikka keerutame? Jah, hakkame otsest minema. Nimelt väga huvitav hooaeg oli üldjuhul. Saime palju sademeid ühe korraga. Väga palju saime päikest, ka väga palju pika ajaperioodi jooksul. Aga paslik oleks siin kohal siis kokku võtta hooaeg, et talivili. Kuidas meil läks ja kuhu me jõudsime siis taliviljaga? Jah, taliviljaga oli nagu ta oli. Talivilja väga ei olnud, sest talv tegi omad korrektuurid ja väga korralikult. Talioder suhtkoht miinusprojekt, kus teda oli, seal teda oli, kus teda ei olnud, ilmselgelt teda siis ei olnud. Asendasime teda siin suviviljadega. Ja ega tast ei olegi rohkem midagi väga rääkida, et kuripäim ei tahtnud valmis saada, mis sai valmis, pudises enne ära, kui kombain põldu jõudis. Sinna jäid ka madalad saagid. Ja jah, oli paras jänka odraga. Kuidas sul? Ütleme, et Põlvamaal oli odraga tegelikult paremini. Ütleme, et peaaegu 100% talvitus. Üks põld oli siuke mingi 10 hektarit suur, see oli siuke hindega -3. Aga siis lihtsalt otsustasin ta ikkagi jätta. Sealt mingi saagi sai, tagantjärgi on hea mõelda, et ta sai jäetud, sest suviodraga ei oleks pooltki nii palju saanud, kui sealt taliodrast me saime. Jah, et talv Põlvamaal ei võtnud, ütleme, et praktiliselt midagi ära. Taliviljade osas pigem just oli see kevadine vesi, mis siis talirapsi ära hävitas, on ju. Et see oli pigem see suurem probleem, et kuigi isegi lumi oli sulanud, aga see tõusev kevadine pinnavesi, et see just oli see kurja juur.
Jep. jah, rapsi vabadusaasta oli minul. Õnneks talv tegi omad korrektuurid. Veebruarikuus oli suht selge, et vähemalt 50% pinnast on lahkunud chatist ja siis märtsi viimased räiged temperatuuri kõikumised võtsid ära ka viimased põllud. Ja märtsi keskpaigas oli ikkagi pilt selge, et saame hakkama ilma rapsita sellel aastal. Ja nii ta läkski ja jätkasime sama malliga siis tegelikult suvel, et ka nüüd uuel hooajal rapsiga mina ei tegele. Ilmselt teha, et Anu endale sükest peavalu ei tahtnud nagu mina. Kuid jah, mina isegi olgugi, et oli kehv aasta rapsi osas nii üldises mõttes talvitus ju hästi, et mis seal võiks ju siis halvasti minna. Aga halvasti läks see, et meil tuli normaalne kahjuri rünnak. Algas juba tegelikult varakevadel, aprillis. Kuna aprill ja mai tegelikult see temperatuuride kõikumine oli päris suur ja järsk, siis ei saanud vajalikke taimekaitsetöid teha. Kuna lihtsalt ei julgenud, et kartsin lihtsalt haiget teha taimedele, et ja tegelikult olekski teinud, et hea, et sai tegemata jäetud see, aga see jättis oma jälje, et varrepeitkärsakad tulid ja nad jäid kuni lõpuni välja. Nimelt igasugune rapsi taimevars oli siis kahjustunud siis varrepeitkärsaka poolt, et varred olid sees tühjad, mistõttu siis toitained ju ei jõua sinna üles, et ja ei saa ju sealt mingisugust saaki formuleerida. Ma küsiks käest küsimuse ka siin jooksvalt, et kuidas sulle tundus või mis oli su tähelepanek, et kas rapsile kahjurid sellel aastal jõudsid kohale varem, kui nad tavapäraselt jõuavad? No ütleme, et jah, sest oligi, et aprillist tuli ikkagi siuke kerge soojalaine on ju. Samas läks külmaks tagasi, mis tavapäraselt ikkagi putukate rünnet kui sellist ju pärsib. Just, tavaliselt pärsib, aga ma ei tea, see aasta oli meil ju Sahara soojus, torm, tuli fire, very big fire oli, et sai T-särgi väel käia. Sai ka mingisugused taimekaitsetöid said teha, aga see oligi ainult siuke väga väike aken. Aga ja siis läks uuesti külmaks ja loomulikult putukatel oli seal ikkagi koht, kuhu varju minna, et see külm neile midagi ei teinud, et maikuus ju tuli meil normaalne latakas öökülma. Nimelt 7 kraadi, vähemalt minu juures. Miinust, päris karm. Rapsitaimed olid ikkagi allapoole. Nad ei olnud õnnelikud. Jah, kui sa ikkagi neid toksisid, siis nad murdusid lihtsalt ära, et paar nädalat varem me nägime ka videot, mis oli siis Poolas filmitud, kus toimus täpselt samasugune asi. Seal oli muidugi veitsa karmim see seis, et seal ta juhtus täpselt õitsemise ajal. Meil ta juhtus ikkagi natukene enne õitsemist, et see meid natukene päästis rohkem. Aga ikkagi. Ja mis siis veel tuli? Kõdrasääsed tulid. Ja mitte niimoodi, et nad ei otsinud siis tavapäraselt, lihtsalt seletan, tavapäraselt nad siis munevad või siis lähevad sinna kõdra sisse. Annetke andeks, kui ma nüüd siin meie terminitega mööda panen, aga põhimõte jääb siis samaks. Et kõdrapeitkäärsakas sööb kõdra sisse seal väikse siukse augu ja kõdrasääsk
hea lihtne, tuleb, muneb oma siin munad ja tõmbab jääbet. Et noh, pole tema probleeme enam, on ju. Et küll nad lapsed ise hakkama saavad ja said väga hästi. Et kui tavapäraselt nad piirduvad siukse äärealaga, siis see aasta nad läksid isegi kaugemale ja ikkagi ka peaaegu keskele, et kui väga suured põllud olid, siis sinna keskele nad jõudnud oma rändega. Et jah, minu juures käis ka Albin Gunnarsson, Rootsi rapsi ekspert, käis, rääkis ka sama teemat, et neil Rootsis oli ka kunagi siuke teema olnud, aga oligi 1 aasta teema. Ja ma loodan, et see jääb ka meile 1 aasta teemaks, et järgmine aasta ei ole niimoodi neid asju, et ta ütles ka, et lihtsalt külvata nii-öelda siis need rapsipõllud siis endistest rapsipõldudest võimalikult siis kaugele või noh, väga distantseeruda, et sealt ei toimuks mingit siukest rännet, et nad jäävad seal ilmselt seal mulla peal olema. Aga siinkohal tekib ju teine probleem, et meil ju nii-öelda igasugused sääselised ei olnud ju ainult, meil oli Rootsi kärbes, meil oli kõdrasääsk, eks ole, rapsi kahjuritena siin sellel kevadel väga, väga tugevalt toimetamas. Sama Rootsi kärbes, suvioder, talioder, mida iganes läheb, sööb nii, et vähe pole. Et kaugele me nende põldudega kolime siis, et see aasta majandame ühes majandis ja järgmine aasta majandame teises majandis. Täpselt, 1 aasta kasvatame ühes majandis, kasvatame otra, järgmises või teises majandis kasvatame siis talnisu või siis talirapsi. Et päris nii lilleline see ei ole, aga ikkagi võimaluste piires üritada siis distantseeruda olemasolevatest rapsidest, et lihtsalt, et natukene vältida seda. Ja muidugi vaadata ka siukseid üldjuhul siukseid tavapäraseid tuuli, kus poolt tuul puhub, et mitte jääda siis uute põldudega alla tuult, et ka pidid läbima. Aga jah, Rootsis nad tahtsid täpsemalt uurida seda, aga nad ei jõudnudki selleni. Neil said enne otsa, kolisid siia ümber. Just, või käisid vahepeal kuskil mujal ja siis tulid siia, et see oli aastaid tagasi, et kui nad seal olid, et just. Ühesõnaga, taliraps, kellel oli seiklus? Paras seiklus oli ja pigem oli huvitav seiklus, kuigi ta nagu negatiivselt üllatas, aga tegelikult väga õpetlik aasta igatipidi. Mingis järgmises episoodis vähe puudutan seda rapsiteemat rohkem, mis siis puudutab nüüd maas olevat talirapsi. Et kuidas siis käsitleda neid põlde, neid talirapse, mis meil siis on. Ja loodame, et jumala abiga need ka talvituvad, et praegu meil on siin jõulud on, et ilmad on siuksed väga siuksed kerged on, et natukene sula, natukene külma, et ei ole praegu kõige hullem see seis, et natukene on ka lumikatet, et kui siin võib-olla öösiti vahepeal mõne suurema külmakraadi teeb, siis ei ole praegu ohtu, et midagi juhtuks. Aga kuigi ikka, väike hirm ikkagi säilib, sest kogemus on ju suht värske, et Anul ju kõik jokk talirapsiga, et siis veits ikka jalg väriseb, on ju, et see võib-olla tuleb ikka vähe mõte, et kas oleks saanud midagi teisiti teha, et ta talvituks paremini, aga jah, meil ju sügis oli ju hästi pikk, aga jah, sellest mõnes järgmises episoodis. Tallinnisu. Tegelikult ütleme, et 1 hektar läks välja, on ju.
ta oli nisu 1000 hektarist. Suurt katastroofi ei ole, kuigi tegelikult see põld jäi alles. Juhuse läbi jäi see hektarine lapp, meil siin Lõuna-Eestis on ju lapikesi, mitte põlde, vaid lapikesi on ju päris palju. Aga jah, see jäi ka alles, koristasime ta lõpuks ära, muidugi paras oleks ta siloks teha olnud, aga las ta siis olla. Kuna siis Põlva läks seda teed, et ta ei läinud siis mina ei läinud paugutama, kui niimoodi väga vulgaarselt öelda, siis võtsime rahulikult, läksime oma lihtsalt koju tooma, võtsime eesmärgiks 4 tonni hektarile, millega siis päeva lõpuks saavutasime, et olgugi, et oli põud ja kõik mingid siuksed asjad, et võtsime väga, väga tagasihoidliku plaani, madalad sisendid ja et natukenegi siukest stabiilsust luua ettevõttes. Ja No minul päris nii hästi läinud, et esiteks juba sügisel külviga ei õnnestunud ülearu hästi, et pind jäi pigem tagasihoidlikuks, kuna klassikaliselt on kombeks hakata üldse nisu külvama seal ikkagi 20 pluss september, siis vahetult enne maisikülvi ja et kui saad mõne põllu kätte, siis võib-olla ka maisi järgi natukene. Et siis tundub, et see talvitumine on nagu kõige okeim, et kui ta väga üle kasvab, siis tal tekivad nagu ise ära nisti teised talvitumisprobleemid. Ja siis ühesõnaga jäime seal vihma kätte, külvipind jäi väga tagasihoidlikuks. Et sinu 1000 vastu siis meil versus oli 240, millest lõpuks jäi alles siis 202. Ja siis sai veel mõned niisugused hektarikesed põldude seest veel ka PRIA jaoks täiskülvatud, kus ikka oli näha, et 10–15% põllust on nagu hukkunud, et siis sai sinna juurde külvata ja lihtsalt märkidagi teraviljade segu. Sest et välja joonistada ma ka neid ei viitsinud. Ja nii ta oli. Ootused olid kõrged, lootused olid kõrged, aga tulemus oli ka selline keskpärane. Põldude keskmisena tuli täpselt 4,0 Haida kaalus. Aga jah, mõni põld oli siis seal ligi 7 tonni, mõni põld oli 5 tonni, mõni põld oli 2 tonni. Enamus olid 2 tonni. Semikõva avasta. Et ei, tegelikult keskmiselt 4,5–5 tonni olid põllud ja tegelikult väga okeid, et mille taha ta nüüd lõpuks jäigi, ikkagi jah, see pigem juba sügisel tekkinud veekahju, mis tegelikult võttis taimiku kohati päris siukseks õnnetuks ja õredaks. Ja ega tal kevadel nagu seda võrsumist ka ikkagi ei tekkinud, et hilised sordid küll nad võiks kevadel veel natuke võrsuda, aga rullida me ka ei saanud, et siis nagu me seda efekti ei saavutanud. Et jah, nisu istus seal 4-5 võrset, kui oli hästi. Ja tera oli iseenesest isegi üsna tummine, aga langemisarv vihm võttis ära augustis. Et kvaliteeti me ei saavutanud see aasta, nii nagu oleks tahtnud. Et jah, kes ei mäleta, siis augustis saime päris, tegelikult ei olnud augustis, juuli lõpus ikkagi hakkas niimoodi ohtralt siin sadama, eks ole. Ja oleks siis sadanud paar päeva ja pikka mööda, et oleks kastnud ka ja sellest nagu tolku olnud, siis pigem tegi pahandust. Ja tuligi selline keskmiselt 20 millimeetrit 10 minutiga, eks ole, arvutage ise. Päris arvestatav veekogus momendiga, kõik kohad olid vee all. Lõi päris hoolega viljasid tegelikult ka maha. Nii taliviljasid kui, mis veel tolleks hetkeks lõikamata olid. Ja ka suviviljasid, et ikkagi sellist lamandumist nagu toimus päris hoolega, ma ei tea, kuidas sul oli, aga... 24 tonniga 2 sotti milli vihma, millimeetrit, siis sademeid 200. Oleks vaid rahalaevad, mis siis eruleda oleks. Või siis nagu
Tõnisel on vaatamisi nii palju, nagu 200 miljoni, et me siin saame ainult lugeda sademete kopsikut nii-öelda, et tahaks pisara poetada, aga las ta siis jääda. Tõnis on seda kauem ka teinud, Tõnis on juba ekspert, aga see selleks, Tõnis, ole rahulik. Jah, väga huvitav. Varasemalt ma ei mäleta, et nii siukse lühikese perioodiga oleks nii palju sademeid alla tund, et võib-olla on, aga... Ma parandan siin juures, mitte koristushooajal. Jah, selles mõttes, nagu seda on juhtunud, aga mitte koristushooajal. Ja ka sellel aastal oli see just nagu põhimõtteliselt aitäh kõigile, kes siin vihmatantsu tegid, oma kombaini luuke lahti ja pagan teab, mida kõike veel. Ma proovisin. Natuke liiga hoogu läksite. Me oleme väga tänulikud selle eest, et te meile kaasa elasite, aga natuke üle piiri läksime oma vihmatantsudega. Ja mingil hetkel, kui ilmataat keeras kraanid alla, siis tundub, et tal oli seal mingi rike, kas siis tuli liblikas pealt ära või ma ei tea, mis häda seal oli, aga kui hakkas sadama, siis ta ikkagi tuli palju korraga ja just koristushooajal, et kahjuks vihm jõudis meieni natukene valel ajal, et sai põllu peal just solberdamas käia, et põllus enne seda oli ju valupõud, see vesi ei läinud ju kuhugi ära, kui tal ei olnudki kuhugi minna, et ta seisis põllu peal, sai kraavis ujumas käidud, sai oma... jah, mul muidugi jälle põlveni on ju, mõnel kellegi pahkluuni on ju, saab ju jälle mingid näiteid tuua. Jep. Ja nii ta oli. Ja see keeres nagu taliviljadega võib-olla asja pekki natukene. Jah, taliviljadega see oli nagu oli, summa summarum muidugi okei. Selles mõttes, Karelil ei olnud päris nulliring, okei, minul rapsiga oli nulliring, aga ütleme niimoodi, et mis meie Kesk-Eestis ja Põlves siin kurdame, eks ole, lääne-eestlastel läks nagu puhta nahka, et ei talvitanud raps, ei talvitanud tegelikult ka talioder ja isegi talinisudega olid nagu probleemid, et raske piirkond, kindlasti raske hooaeg taliviljade suhtes neile. Ja eriti puhtalt teraviljakasvatajatele kindlasti, et meie oleme mõlemad segatootmisettevõtetes tööl nii-öelda või tegutseme. Et selles mõttes nagu lihtsam on ilmselt jääda vee peale natukene. Just lihtsam. Aga... tegelikult meie põhiasi ongi, meie ettevõtted puhul ongi see, et sissetulek tulebki laudast. Aga laud tuleb hoida töös ka põllu poolelt. Ehk põllupool peab muretsema selle eest, et on nina ees lehmadel kvaliteetne silo, kvaliteetne teravili, millest tehakse jõusööta. Ja nii ongi, aga kahjuks siloga oli ka nii, nagu ta oli tegelikult, et algul ei saanud vedama ja sügisel ei saanud tegelikult ju pidama. No ütleme, et jah, minul... Manul tuli vähe rohkem sademeid seal kevade poole või seal ka juuni nii-öelda, kui need niited siin olid enam-vähem tehtud on, et tegime esimese niite ära, ei mitte midagi ütlevad saagi poolest, kvaliteet tegelikult okei. Teiseks niiteks ka, ütleme, et väga palju sademeid ei olnud tulnud, sarnaselt siis tegelikult eelmisel hooajale, et esimesed 2 niidet, ütleme, vahepeal oli siuke tunne, et kas lähedki niitma, aga kuna taimi ei hakka, pikemaks ta ei kasva, kui sa enne teda ära ei niida, et samamoodi kas või kodus niidad muru ära, siis ta hakkab kasvama, et kui ta siin mingi kõrguse pikkuse saavutab, ega siis ta rohkem lihtsalt ei kasva. Uuesti ära niidad, siis ta hakkab uuesti regenereerima. Võtmesõna. Ja nii ta on. Ja nii ta on ja lõpuks oligi 3. niide, ütleme, et saagi poole pealt päris okei, et ei olnud väga kurta selles osas ja kvaliteet ka, ma kartsin, et kvaliteet läheb nagu lappama, sest mingid muud tööd olid ka vahepeal ja ei saanud õigel ajal. Või oleks tahtnud varem minna, aga olude sunnil natukene võib-olla jäin viljaks, aga sellest hoolimata ei saa kurta kvaliteedi üle, saagi üle seda alati kurta, aga kvaliteet õnnestus saada tegelikult päris hea. Et laut
või loomakasvatajad on siis hetkel vähemalt rahul. Ja 4. niide, see on, ütleme, et me siiski suutsime lõpuks kokku lugeda, et me ikkagi tegime 4 niidet. jah, no mul oli ta võib-olla vähe nagu loogilisem, mina käisin nagu esimene niide kogupind, teine niide kogupind, 3. niide kogupind ja siis 4. niide lihtsalt võtad neid põlde, mis siis on sügiseks liiga kõrged või liiga suured, et need tuleb ära niita, olgugi, et ilm oli halb. Huvitav, et meil ei ole seda videot üles tulnud, aga kuskil südatalvel tuleb 4. niit video ka. Siis sealt on näha, milline see tegemine välja nägi. Ja enamasti käisime Lutserni põllud üle, võib-olla mõne kõrrelise põllu oleks võinud ka käia, aga too hetk vaatasid, et ei hakka tegema, aga siiski sügis oli pikk, oleks võinud teha, sest nüüd kasvas asi veel suuremaks. Terve novembri oli tegelikult väga aktiivne taimede kasv, et üsna üllatav. Minu ajaloo jooksul, minu lühike ajaloo, aga sellest räägime hiljem. Ei ole sihukest asja olnud. Et külvab siin oktoobri keskel külvab talivilja ja enne talvitamist hakkab võrsuma. Mis nali sellega on nagu? Mis toimub? Uskumatu. Aga on nagu ta on. It is what it is. Aastad ei ole vennad. Kindlasti ei ole ennad õed. Jah, et kui sa suudad sellega nagu enda seest nagu leppida, siis on hästi. Et alati võib ju tagantjärgi targutada, et oleks võinud teha nii, oleks võinud teha naa, aga eks me lähtume ju varasematest kogemustest ja mingitest teatud mustritest, millest tegelikult on võib-olla raske loobuda, aga kuna sihukest asja ei ole varem olnud, siis seda ei oskagi oodata, et või sihuke asi võiks nagu tulla. Jah, silo poole pealt tõesti tegime ka siis ikkagi Järvamaal lõppkokkuvõtteks enam-vähem 4 niidet. Jah, lugemise tegi keeruliseks, et samamoodi nagu Karelil siin, et esimene, teine niide kogupind ja edasi siis hakkasime nii-öelda tööde ja ilmade vahelt nagu valima, et kus oli näha, et võiks praegu nagu rohumassil seda kvaliteeti olla, siis läks ta silohoidlasse. Ja me tegelikult 3. niidet niimoodi naljaga pooleks tegime 3 korda. Ehk siis nagu 3 erinevas laines põhimõtteliselt. Ja sujuvalt siis nii-öelda see silo 3.3 jooksis üle siis silo number 4 põhimõtteliselt. Ja lõpuks ka siis tõesti lutsenid on ju, sest muidu ei talvitu, kui jätad selle mandi sinna peale kasvama. Ja lõpuks tegelikult ilmad läksid nagu nii soodsaks, et tegime ikkagi kõrrelisi ka nii palju, kui me jõudsime, et lõpuks lihtsalt enam ei olnud nagu seda massi enam mitte kuskile panna, mis on päris naljakas, sest viimased 4 aastat tegelikult põhimõtteliselt ei ole silo tulnud. Et viimane hea silo aasta, kus me saime sama koguse, mis me saime sellel aastal, oli 2019. Ehk siis meil on vahepeal olnud ikka päris rängad aastad. Ka sööda tootmise koha pealt. Just ja see ongi kõige hullem, et kui sul ei ole midagi loomale anda süüa, et sul tulebki lihtsalt seda kallist silo siis kuskilt osta, kui sul on osta, et kui on täpselt nagu võtmesena, et siin ka üle-eelmine aasta tegelikult ju ei tulnud kogust kokku ja ei tulnud kellelgi nüüd kogust kokku, et olimegi ju tegelikult 23 aasta kevadel olukorras, kus tegelikult ei olnud ka silo kuskilt osta. Ja kui oli osta, oli see hind nii kirves, et tegelikult lihtsam oli putka kinni panna. Täpselt. Aga kuidas sa paned, see ei ole nagu... Ka lihakombinaadil on järjekord use taga sellistel rasketel aegadel. No just. Et nii ta on. Nii ta on. Aga rõõmsamatel teemadel. Suviviljad. Mida sina kasvatad suviviljadest üldse oma ettevõtetes? Sinul on palett oluliselt kirjum kui meil. Ei, kusjuures minu generaalplaan on see, et vältida vilja kasvatamist nagu üldse. Arvestades neid aastaid, mis meil on, et
kui see nagu põud ikkagi kevadel meid nagu hitib nagu täiega sisse, siis no mis sealt kasvab, noh. Paar kõrt seal põllu peal ja siis mine mingi milkuste kombainidega seda koristama. No pisar tuleb silma. Kust maalt sinu jaoks jookseb või teie ettevõttes jookseb näiteks teravilja koristamise rentaabluse piir nii-öelda? Et mis see saagi number nagu on, et see milkune kombain sinna põllu peale saata? Ei no kuidas selle põllu peal on, ega seda tuleb nagu ära võtta, et kas või see mingi seemne kulugi sealt nagu tagasi saada või ikkagi meil on ka loomasöödaks ju teravilja vaja. Kõik, mis seal ikkagi põllu peal kasvab, me peame ikkagi ära koristama, kuigi vahepeal vaatama, et mille pärast, mille jaoks. Et kui korjad ikkagi punkrisse hektareid, mitte tonne, siis tegelikult on see olukord üsna nutune. On jah, aga rääkides lihtsalt kultuuridest, suvioder, kaer, that's it, väga lihtne. Mais see on teine teema, aga sellest räägime kohe varsti. Aga hernes? Kas sul ei olnud ennast? Oli küll, kahjuks oli. Ei, mis kahjuks. Minu jaoks tegelikult... Selle aastane edulugu tegelikult ja väga paljudele põllumeestele, kes otsustasid kevadel seda ikkagi külvata. Hoolimata sellest, et tegu on üsna, samas lihtsa, aga samas väga kapriisse kultuuriga. Jah, just koristamise poole pealt. Ernest oli, aga meie 3. aastat kasutame Ernest siloks. Täiesti tavaline Ernest, põld Ernest, kollane, mida sa saad rahulikult süüa. Me teeme selle lihtsalt siloks. Esiteks viljavaheldus, teiseks laut või looma lüpsikari siis on ja, et piimarasva siis tõsta. Peaks andma head proteiini. Pole andnud, see aasta andis natuke rohkem isegi. Ütleme, et see aasta tuli kõige parem aasta hernega. Järgmine aasta ei pane. Järgmus aastaks on üks uus huvitav mõte. Ja siis ongi põllu väga hea eelvili taliviljale. Sul on väga palju aega, et põld ette valmistada, rahulikult seal toimetada, tööd ära teha ja need põllud on väga ilusad ja kindlasti te näete Instagramis ka talioder. Herni järgi meie sügisene ülevaade või kokkuvõte siis, et mina olen põllu peal siis, kus on kasvanud eelviljana hernes, mille me tegime siis siloks, et ta ei kasvanud isegi lõpuni, aga ikkagi see lühike periood, mis ta siis seal oli, me tegime ta ära. Hernes. Minuga selles mõttes mul mingit koristuse teemat ei olnud. Alati me jätsime võimaluse, et juhul kui me ei saa siloks teha, et see aeg mööda läheb, hernel on aeg oluline. Väga kitsas aken, millele ta siloks saab teha. Ja kui sel perioodil sajab vihma, siis ei saa silo teha. Siis me ei saa silo teha. That's it. Ja nii lihtne ongi. Ja nii ongi täpselt. Ja aga jah, meil ikkagi 3 aastat on õnnestunud rohkem ei tee, mitte sellepärast, et meil nagu ei õnnestu või Pole vajadust lihtsalt. Hetkel pole vajadust. Me ei näe võib-olla sihukest efekti nagu meile nagu lubati. Ei lubatud midagi, aga lihtsalt nagu me kujutasime ette vaimu silmas, et milline asi ta on. Pigem on seal see probleem võib-olla ka, et puhas hernes silokultuurina ongi laudale pigem raskesti vastuvõetav. Just tema sööda omaduste ja kvaliteedi poolest. Võib-olla segukultuurina teda kasvatada, balansseerida, et võib-olla on nagu jomet, kuigi omast kogemusest võin ka nagu öelda, et kareli kvaliteedi näited on olnud paremad, hoolimata sellest, et ma ei ole ajaliselt väga maha maganud tegelikult seda õiget silo tegemise aega. Aga kuidagi... Sa ju väga silodega tegelega ja sul on selle jaoks oma inimene. Hetkel olen ma rohkem teravilja peal, aga me ei saa unustada seda, et siin mõned hooajad tagasi ma veel ikkagi olin universaalnahal seemendaja keevitaja traktorist, laia profiiliga traktorist. Et ühesõnaga tegelikult on niimoodi, et mul on Lääne-Eestist kogemus ikkagi hernesiloga, just sama teema, et lihtsalt rohi ei kasvanud, sest põuaastad olid ja oli vaja saada nagu seda mingit massi saada. Hernes tegelikult ju 15 tonn hektarilt, why not? Kasvatada. Ta on küll tõesti ühekordne kultuur nii-öelda.
tee heinaseemne allakülviga ja tegelikult sa saad 2 niidet rahulikult materjali võtta. Aga seal jah, tuleb mängu see kvaliteedi teema, sileerimine ka võib-olla natuke siuke soov teema, tõesti, kui ilm on kehva, ei saa. Ja nii ongi. Hästi, jah, herne puhul võtmesõna on kuivatamine või siis närvutamine. Et ta on vaja, kui me ta ära niidame, ta on vaja saada kuivaks, kuna seal taimedel või hernel sükest mahla, taimemahla on nagu oluliselt palju rohkem kui silol, et see kuivatamisprotsess on just nagu see kõige olulisem nii-öelda, et kui me seal vihma saame, siis see asi elu hakkab seal nagu mädanema ja siis ei ole taga enam midagi teha. See päris kiiresti läheb lappama, sest proteiin tundub, et on see, mis igasugustele pahalastele tegelastele väga meeldib. Kas just pahalastele, aga ikkagi jah. Mis iganes bioloogilistele. Elusorganismidele ju valku on vaja, nagu meil endalgi, et protein shake on ju kogu aeg hiluksi seal. Topsi hoida see on ju, et väike siuke valgulaks sisse ja siis on päev ju oluliselt parem. Ja energiat on ju rohkem. Aga me ei ole mingid toitumisnõustajad nii-öelda, et ärge siis meie juttu selle enne lugege leibelit või midagi tarbima hakata. Aga Oder? Ütlen kohe ära. Ma üldse ei salli suviootre. Ma ei ole kunagi sallinud. Selle koha pealt me võime klubi teha, et ega minu jaoks täiesti õudusi tekitav ööunderikku kultuur. Okei, nii hull ei ole, aga sest ma ammu ei lase tööl enda und häirida, aga tõesti kuradi keeruline kultuur tegelikult kasvatada, et jätka. Ei, ütleme, et suviodraga on nagu head positiivsed kogemused ka, aga pigem rohkem on nagu seda nagu negatiivset poolt on, et temast saab saaki, kui tuleb sademeid kevadel. Täpselt. Kui me külvame mulda, kus on nagu zero niiskust ja siis äkki tuleb, siis ei tule. Iga aasta loodad, et äkki nüüd hakkab sadama ja kohe tuleb. Garaaži nii soojaks kütnud, et sääsed on ellu ärkanud. Täpselt. Kes siis jah, videovahendusel ei näe, siis jah, mingi sääsepoiss on mul siin käe juures. Aga jah, siis oli meil... Ma räägin, või tahad rääkida, on sul veel odrast rääkida? Ma räägin, ütlen nii palju ära kohe, et minul mingid, oli putukatega teemat, on ju, see hüpik, new insect. Mis ta oli? Mannerheim või Tallhäuser? Ei, Mannerheim on ju, et süke peene nimi. Ütleme, et keeruline isend väga on, sest tõrjuda teda, ei saa, tanatimmi, ei ole. Proteust ei ole, piska ei saanudki kasutada, aga ja mis sa teed? Karnadiin sai küll eriloa, aga karnadiin on siuke paras silmapesuvesi, et ütleme niimoodi, et teema oli ka selles, et mis hetkel sellele tõprele nagu reaalselt nagu pihta ikkagi saad, et maha tõmmata see mardikas, ma ei tea, mul oli põlde, mis said nagu päris hullusti pihta, aga millal ta seal põllu peal oli, ma ei tea, ta on suurem tegelane kui maakirp, eks ole, teda pidi olema suht massiliselt, teda oleks võinud näha, maakirpu oli niimoodi, et lähed põllule, põld hüppab, eks ole, aga seda kuramuse hüpikut on ju, ei kuskil. Ja mingil hetkel siis järsku lambist, eks ole, on sul need kuradi laigud põllu peal, on ju. No kus kohas nad tulid? Tegi mul küsimus, on ju. Maisidega sama teema, eks ole, et ründas ju tegelikult ka maisipõlde ja mitte vähe. No seal oli teine liik, on ju, või teine sort. Muidugi, kui Tiiu meid peaks kuulama, siis... Ära väga pikka viha pea, meil on koolist 10+ aastat möödas. Jah, et ei ole tegelenud, on ju, niimoodi. Ei hakka siin mingid terminitega ei hakka nagu hullu panema, et paneme lihtsalt, et väga lihtsas labases keeles on ju, üks sort ja teine sort on ju.
muidugi kõvasti ja valesti sai öeldud, on, et tegelikult erinevad siis liigid. Et 2 erinevat siis isendit. Üks sõi siis otra, teine sõi maisi. Noh, võta see siis kinni. Ütleme, et Lõuna-Eestis vähemalt minul ei olnud mingit suurt probleemi sellega oli. Teatud piirkondades oli seda nagu rohkem. Mõnes kohas ei olnud nagu üldse ja siis jälle natukene oli. Maisiga oli nii, et ma nägin, et ta on käinud niimoodi, et noh, vaatad niimoodi kaugelt niimoodi, olemas. Seal on nagu midagi olnud, aga see oli pigem siuke väga, noh, pigem tagasihoidlik. Mina ei pidanud mingit, noh. Ütleme nüüd, et ta ei ületanud nüüd, olles poliitiliselt korrektne, ei ületanud tegelikult tõrjekriteeriumit, eks ole, mis teema näiteks minul Suvi Odraga oli nagu sama piif, et tegelikult ka maakirp nagu teda oli küll palju nagu märgata, teda oli kohati väga palju, aga samas, kui nüüd olla poliitiliselt korrektne, siis tegelikult tõrjekriteerium ei olnud nagu täidetud. Teine asi see ka, et noh, minul sai ikkagi oder suht koht too sisse ja maakirbu kahjustust oder tuleb nagu, noh, tuleb välja tegelikult. Et lõpuks ka ikkagi põllud, mis said kõige hullemini pihta, lõpuks oli 5,5 tonni elektrisaak kuivas kaalus. Et noh, patt on nuriseda ja olen tõbras, kui ma ütlen, et ma ei ole selle tulemusega rahul. Ei, no nagu ikka, noh, põllumeestel ikka, millega me nagu rahul oleks. Mitte kunagi ei ole rahul. Mitte kunagi ei ole rahul ja alati on midagi valesti. Aga see selleks, räägime kaerast ka või? Anu, sul ei olnud kaera? Minul ei olnud. Meil korra küll turgatas nii-öelda, kui me siin tegime võib-olla uue aasta plaane, ütleme siis jämedalt aasta tagasi enne jõule. Et noh, meil on nagu selliseid natukene imelikke põlde nagu, kus noh, võiks proovida kaera kasvatada, et noh, äkki tuleb on ju. Muidugi siin pushiti ka kaera hullult, eks ole, et siin igasugused joogifirmad ja Tartu Millgi vist tegi kampaaniaid, eks ole, ja mis iganes väga ahvatlevad pakkumised, kasvatage, on ju. Siis meil korra nagu turgatas ka, et noh, võiks ju nagu proovida, et suht lihtne tegelikult kultuur kasvatada ikkagi. Aga me ei saanud seemet. Labaselt lihtsalt magasime nagu need õiged ajad maha nii-öelda ja nii ta läks, et me ei teinud see aasta kaera. Me eelmine aasta tegime kaera, me raiskasime kaera eelmine aasta, me tegime silo kaerast. Erne kaera silo tegime. Väga valus kuulata seda. Aga ütleme niimoodi, et see töötas eelmine aasta. Ja oleks meil olnud söödakriis, ma oleks seda kindlasti aasta uuesti teinud. Et selles mõttes mõttekoht, et kui on häda, siis ajame siin teraviljakasvatajad närvi ja teeme selle siluks. Jah, teraviljakasvatajate käest on, noh, mina ei ole kunagi pidanud seda tegema, aga on ka ostetud põllud. Kaerapõlde just. Kaera või rukki või mis iganes põld, et ja need lihtsalt siloks tehtud on. Sest ütleme niimoodi, et ajalooliselt tegelikult kaeral ei ole olnud kokku seda hinde. Noh, selles mõttes. Ja, pigem ei ole. Hinda ei ole olnud. Et hind on nüüd tekkinud, ma ei teagi, äkki viimast 2-3 aega äkki või? Jah, aga kulud on ka ju sellest vähe nagu madalad kui mingi suvioder, et on nagu siuke väga, noh, vähenõudlik ja väga kultuur. Intensiivselt kasvav kultuur tegelikult, kui ta saab hoo sisse. Just. Noh, Anuis on seemet. Mul oli omal seemet laos natukene. Hakkasin natukene varem tegelema, sain mingi kogused sain kätte, aga noh, läksime ka vooluga kaasa täiega kaera, sest noh, kaera hind oli päris kõva. Mis selle põhjustas, noh, muidugi meil on kõik igasugused eksperdid, noh, kes siis teavad seda, miks see siis põhjustas, et mälu järgi ütlen, mingi Hiina turg tuli kuskilt taha, oli võimalus saada seda jooki. Ma ei tohi öelda, kaeravedelikku. Kaeramahla, kaeraleotist on vist kõige õigem öelda. Jah, kaeraleotist
jah, kui keegi ei tea, kuidas seda kaera nii-öelda jooki siis vaadake YouTube'is on videod olemas selle kohta, et väga põnev. Me ei hakka tegema, kuigi võiks, aga siia aga lasta jääda. Ilmselt ta siis ei taha seda, aga jooge. Siis me saame meile põhjust kasvatada seda. Aga puhas business. Jah, puhas business, midagi reklaami, aga raha tahaks. Tahaks ka raha saada. Jah. Kaeraga oli nii, et vastupidiselt eelmise aastaga tegelikult. Kui me eelmine aasta oli niimoodi, lihtsalt räägin basic plaani ära, eelmine aasta oli niimoodi, et hakkasime külvama varem, need põllud olid ka siis paremad. Ja need, mis eelmine aasta said külvatud hiljem, või siis nagu kevade lõpupoole, need olid kehvemad. Sest põud ja värk-särk ja vett ei ole ja kõiki sükest teemat. Üllataval kombel ka kaer tahab vett saada, et kasvada. Jah, eks nad natuke ikka tahavad, aga see aasta risti vastupidi. Need põllud, mis olid küllatud varem, olid kehvemad sügisel, kui need põllud, mis olid küllatud hiljem sinna tuha sisse nii-öelda, olid siis päeva lõpuks paremad. Miks see nii on? Aga vanarahva targus on ju ka see, et kaera võid põhimõtteliselt külvata juba keltsa sisse, et tegelikult ta on nagu üsna imelikult leplik kultuur. Sest ega meil ongi ju põhimõtteliselt on kelts, seal aprillis veel, tõmbad kaera maha ära ja siis tegelikult on ju kohe põud. Jah. Kaerale meeldib saada tappa. Jah, putukatele ta ei meeldi. Ma ei tea, miks. Ütleme, et seal mingid hüpikuid, kärbseid ei olnud. Nad on lihtsalt soliidsed, vaata, nad teavad, et kui nad sellega ära söövad, siis inimene jääb ka nälga, vaata, siis pole, kes neile enam külvab lihtsalt. Ma arvan, selles on teema, vaata. Ma arvan küll, jah, see ole mida hommikul. Sest mõtle, kui sa ei tõmba hommikul ikka oma kaerahelbe putru sisse, või mitme vilja putru, milles on kaerahelvest päris rohkele protsendil sees, Kes see tuleb putukale vilja külvama? Ütle mulle, näita mulle. Just. Näita mulle seda meest. Või naist. Jah, aga lõpuks saime ka, ütleme, et okei, saagi. Mis värk sellega oli, et vihm sul nagu ära tagus pead? Oli see vihmaga seotud või nagu, et see pööris, kaeral on pööris, Ei ole pea. Ei ole pea, on pööris, ja siis nagu isegi tšiki-piki on niisugune ilus. Tegelikult näeb tohutult äge välja kaer, selles mõttes. Aga mis värk sellega oli, et sul nagu terad lahkusid? Terad lahkusid chatist. Väga palju olenes sordist, aga üks asi, miks juhtus, oli vihm. Lihtsalt vihm. Isegi rahet ei olnud, aga mälumööda, aga lihtsalt vihm. Lihtsalt põmm peksis, kuna taim oli ise valmis, aga vihma sadas ja lihtsalt tera põmm maha. Ja ütleme, et pool saagist jäi sinna nagu julgelt maha. Kui mitte isegi rohkem. Kui meil olidki seal põllud niimoodi veitse nagu liigendatud, et seal, kus mingi tuult väga otseselt peale ei puhunud ja sademeid peale ei tund, siis nii-öelda nende kohtade peal oli saak, oligi seal 6 tonni. Kaera puhul on nagu päris crazy, sest mitu punkrit on 6 tonni kaera? Väga palju. Mitu sinu Milkuse kombaini punkrit on kaera tonn? Kui me räägime nagu võrdluseks, vaata, siis ütleme, kuskil seal nisul, eks ole, ma ei tea, 7 tonni, 8 tonni? 9 tonni. Punker. Oli punker. Ja kaera ütleme kuskil 7. Ütleme 7 ringis seal niimoodi 6 natuke alla. Ehk siis sinul ühesõnaga ei olnud ka mahukaalu probleemi tegelikult otseselt või? Natuke ikka. Sorteerima pidi ikka. Pidi natukene ketrama ikkagi. Ma lasin ikka mitu korda läbi. Samamoodi terad jäid üksteise külge kinni. Või terad on üksteise nagu naturaalselt on nad üksteisega küljes koos niimoodi. Aga siis pidi natuke neid hõõruma ja saada lahti. Just
läkski viimased koormad kaera, selle aasta kaera minema kokkuostu. Aga jah, loodetavasti siis see jõuab meie lauale, ei lähe kuhugi kellegi juurde välismaale. Aga ütleme, et jah, mõne üksiku koormaga olid seal jah, tõesti nagu see mahukaal oli nagu madalam, kui nii-öelda toiduviljaks nõue on, aga noh, need on ka mingi punkri lõpud, koonused jooksevad sinna kokku, et seal on nagu niisugust põhusamat materjali ja see on lihtsalt paratamatu iga punkriga, et kõigil olenemata, kes sa oled. Ma ei tea, kas videost on näha juba, aga noh, kes meid siis videovahendusel ei kuulab meid kuskil mõne teise asja saatel, siis on näha, et jahedaks läheb. Meil hakkavad seinad vaikselt ärma minema. Sest ma panin puhurid kinni, muidu see ruum on 60 ruutu, natuke rohkem. Et noh, läheb jahedaks kivisein, talv, betoonpõrand, talv ja kiirgab külma. Ja nii ongi. Aga räägime maisist ka veel, sest suviviljadega, mis siin ikka, jah, oder ilmselgelt, me kasvatame seda oludesunnil. Me ei taha seda kasvatada, aga me peame. Eks me leiame lahendusi. Karelil kogemust vist nii palju ei ole, mina võin öelda julgelt, et 10 aastat olen ma oma peaga suviodraga maadelnud ja selle 10 aasta jooksul on olnud, või 10 hooaja jooksul on olnud 3 hooaega, millega ma olen rahul või kus oder on õnnestunud. Ja millegipärast on see oder õnnestunud alati siis, kui sa külvad selle odra pagana hilja. Ehk siis hea aasta on olnud, kui oder oli külvatud 4. juuni. Sellel aastal oli ka tegelikult suviodraga, kui nüüd igasugused satikad, asjad välja arvata, tegelikult okei aasta. Samamoodi küll jälle mai keskpaik ja pigem isegi mai lõpp. Ja kunagi on olnud veel üks hea odra aasta. Aga ma ei mäleta, mis tollel aastal, mis tähtede seis nii hea oli, et oder välja tuli. Et jah. Ja nii ongi. Leiame lahendusi, kohaneme oludega ja nii ongi. Ja mis me maisist arvame siis? Tänuväärt kultuur. Sama parem kui kaer, on ju. Meil veel kelloksiks ei kasva. Või? Väike kaigas teile siia jõuludeks. Ja, siuke Estonian business. Money. Ja, big money, big brain, big money, big mais, very big corn. Jah, mais. Kasvas hästi see aasta selles mõttes? Ja. Ka haljasmassi mõttes üleüldiselt ütleme, et kes meid siis vaatavad, kuulavad, mais üldjuhul Eestis siloks. Puhtalt loomasööt, silo, konserv, maisikonserv. Sest meil vist isegi ei lähe ju biogaasiks. Me keegi spetsiaalselt ei kasvata, aga kui kellelgi üle on, siis eks mingid jäägid ikka jõuavad sinna. Praegu hind vist on mingi 15-14 euri tonn äkki või? No mingil hetkel osteti siin räägiti 10 isegi. No pigem on see praegu siuke rohusilo hind, aga jah, mais tegelikult väga hea biogaasi toota, aga ülikallis muidugi, et selle jaoks nagu spetsiaalselt toota, et see saak peab olema väga kõrge, et see oma hind tuleks nagu siuksele tasemele, levelile, et sa saad seda nagu müüa lihtsalt mingile sheigile siin Eestis, et kes siin gaasi toodab. Ja nii ongi. Aga jah, tulles tagasi maisi juurde. Palju sinul tuli keskmine 35. Oli nüüd haljasmassi saak? Haljasmassi saak. No meil oli sama. Üline on planeeritud, oligi 35 eelarves, jumal eelarve on meil. Et selles mõttes joppas, et see aasta tuli eelarve nagu tuli kokku, selle maisi mõttes. Jah, finantsinimesed. Aga ja palju sul pinda oli? Pinda oli 720 või 30 hektarit. Me olime enam võrdsed, meil oli 714 kopikaid siia sinna natukene jätta peale. Mõned sendid siia sinna. Järgmine aasta sama palju hektarid või? Ei, me vähendame, sest meil me ei tea muidugi, mis talv teeb, aga põhimõtteliselt on öelda, et me söödame täna veel eelmise aasta maisi.
meil on eelmise aasta maisi kuskil puusalt tulistan natuke võib-olla üle 5000 tonni, millega me peame välja siin tegelikult põhimõtteliselt veebruarini. Ja täna on meil tehtud maisisilo üle 25 000 tonni, on ju? Mis on nagu päris palju. Okei, sealt veits on mingit kadu asja ka, on ju? Aga meil lihtsalt, meil tõenäoliselt ei ole seda vajadust järgmine aasta nii palju. Jah, me kaalume seda teramaisi popi teemat, on ju. Aga me ei lähe selle peale ikkagi välja, sest teades, et Eesti sügised on tihtipeale sellised, et septembri alguses on öökülmad, siis puhtalt minna selle peale välja, et tavai teeme teraks, ei julge. Selles mõttes. Ja ilmselt tõmbame siin 100 hektarit ikkagi maha, et jääme sinna kuskil 600 peale tiksuma, et mitte nüüd palju vähem, aga ikkagi ütleme, et 100 hektarit on 3500 tonni. Just. Et natuke on vähem, aga suures pildis, kui järgmine aasta on juhtumisi hea aasta ja tuleb 40 tonni hektarit, siis me oleme ikka omadega tuksis. No jah, selle jaoks on tegelikult mina lähtun selle, mul jääb pind suhteliselt peaaegu komakohaga jääb samaks. Mina ei vähenda, olgugi kui tuleb rohkem või biomassi tuleb rohkem, siis alati saab koristuskõrgust tõsta, selle kõrretüüga saab alati tegeleda. Ja mis veel annab koristuskõrguse tõstmine, tärklis. Tärklise sisaldus massilos tõuseb, eks ole. Teada-tuntud fakt. Aga mis veel maisiga kindlasti, see muidugi läheb minu spetsialiteedist läheb välja. Aga maisi osakaalu suurendamine söödaratsioonis. Mis on tegelikult trend ikkagi vist üldiselt täna? Pigem on trend. Pigem on trend, sest ka meie tegime seda oma ettevõttes. Just. Miks? Esiteks, rohusilo. Shady. Palju sa saad seda aastas? Teed mingi plaani, paned väetist, värkid särki. Ta ei kasva. Vihma ei tule ja ta ei kasva. Jah, ta ei kasva. Sa teed sinna kulutuselt, sa sõidad, seal veel niidad. 2 korda ilma saagita põhimõtteliselt. Ongi, et kui saak ei ole, siis kaarutame pea. Kui seal natuke massi on, sa võid kaarutama, et seda nagu normaalselt kuivaks saada, kui ei ole ilma. Siis vaaluta. Täisenka. No täisenka, vaata, ei saa. Jah. Millega see sul on põhimõtteliselt iga kuivaine kuradi asja jaoks on vaja tegelikult erinevat vaalutamistehnoloogiat. Jah, täpselt, kellel seda on. Ja see ongi Exceldi kärud, värgid, jutud, sõidavad mööda põldu, kütus põleb ja CO2 tekib. Väga palju. On ju, ikka jah, on see, mis tuleb. Ja siis sa viita sinna augu. Transpordid põkaga, autoga. Pead praktiliselt vett tegelikult. Jah. Põhiliselt on see veetransport. 70, ütleme, et jah, 70-60% on seal ju vesi, mida sa sinna vead. Ülejäänud on lihtsalt... Lihtsalt nagu võrdluseks, et kui me veame nagu silo tegemise ajal, silo massi auku või hoidlasse, siis on see koorem kuskil, ütleme 16-22 tonni. Enamasti 16, tuleb vind peale 22. Ja kui me nüüd veame lauda juurde seda sama materjali, mis me oleme suvi otsa siin tohmilt kokku korjanud, siis tegelikult on ikkagi nagu 22 tonni koorem. Selles mõttes, et nüüd me ikkagi veame nagu massi, aga suvel me veame nagu vett. Ehk tegelikult põhimõtteliselt ühe ringiga me veame ju tegelikult 2 koormat valmis materjali, just kui nagu... Ja siis ongi, siis meil on vähe särtallata ja kinni katta, paluda jumalat, et käima läheks. Käima läheb, okei, üldjuhul ta läheb ikkagi, konservandid, värgid, särgid, jutud peavad olema õiged. Kõik tegelikult ei ole mingit vahet. Vahet ei ole, mida sinna paned. Kellel vastavalt rahakotile... Eriti meeldib mulle konservantide teema massisilo juures, et... Täiesti mõttetu. Jah, võib-olla me peame eraldi episoodi selle kohta tegema, aga praegu võib-olla läheb liiga pikaks. Nii. Ja siis saad alles teda sööta mingi aja pärast, et kui ta on seal oma protsessid lõpetanud ja konserv on valmis. Nii. Kui ta pole vahepeal kaant pealt ära löönud?
jah, või august välja ei ole jooksnud. Täpselt, ka seda võib juhtuda. Seda võib juhtuda. Ma olen näinud, rohkem näha ei taha. Õnneks ei olnud minu tehtud see materjal, mina olin siis veel andsin võtmeid kätte ja vaatasin kõrvalt. See on hea, kui seda saad kõrvalt vaadata ja natuke halvem variant, kui sa pead seda ise kogema. Jah, seda ise teinud ja see nagu jookseb välja ja see on nagu tegelikult päris kallis. Aga mais kasvas hästi, mul putukatega väga teemat ei olnud, ütlen nagu enne ütlesin, natukene siit-sealt olin eksitud, no big deal. Pigem, ma ei tea, kuidas sinul oli, minul oli probleem pigem võib-olla trahatussiga. Selles mõttes, et ma, konkreetselt oli üks... Rohumaalt. Õnneks ei, kusjuures ei olnud Rohumaa, ta oli teise aasta mais. Meil on nagu praktika, et me kasvatame maisi tihtipeale 2 aastat samade põldude peal. Ja siis jah, ühesõnaga eelmine aasta ei olnud nagu seda tratussi seal niimoodi naksullast, excuse me. Et eelmine aasta nagu ei olnud sellist märgatavat probleemi ja siis see aasta lähen mina tegema jaanipäeva järgselt põlluseiret ja vaatan, et maisi ei ole enam. Et põllu peal keskpaika põld, õnneks oli väike põld või suht koht väike, nüüd mitte Kareli mõttes just, aga paarteist hektarit ja keskpaika põld oli siis lihtsalt tühi kõik. Ja kui ma sealt neid uppis ja ära kuivanud taimekesi juba nagu välja võtsin, siis tegelikult oli näha see klassikaline naksullase kahjustus. Ja muidugi natuke oli ka seda, mis iganes varre, oli ta nüüd varreöölen või varreleedik, siin 2 varianti pakuti. Mina ei tea, kes ta oli, sest ma ei ole selle spetsialiteediga inimene kahjuks. Nii palju ma tean, et tegu oli röövikuga, nii palju ma oskan määrata. Aga niisuguste täppidega röövikut pildi järgi tuvastada, sellist ei olnud lihtsalt. Google ka ei aidanud siinkohal, et olid igasuguste triipudega variandid ja värvidega variandid, aga laikudega varianti ei olnud. Et selles mõttes, kes ta nüüd oli, on ebaselge. Ja ma tegelikult panin ühega nagu kasvama, et näha, mis tast nagu tuleb. Aga ma kaotasin ta ära. Ega tüüpiline. Et ikka juhtub selles mõttes, et nii on paraku. Ja summa summarum ei midagi hullu. Hullem probleem oli meil metsarukatega, sest sa pead kõiki söötma. Karud põhiliselt, natuke metsiga ka, nüüd hakkab arvukus jälle tõusma. Ja eks mõned tonnid kindlasti jäid nüüd põllule ka ikkagi, et mingid piirkonnad olid natuke rohkem kahjustunud, aga mitte midagi katastroofilist, aga ikkagi tasub pöörata tähelepanu. Ja jah, nii ongi. Üldiselt oli okei, aga natuke nükest, ütleme niimoodi, et mugavalt ennast tunda ei lasknud tegelikult ka mais üle aru, meil vähemalt. Jah. Kuidas sul umbrohtudega oli, et meil tuli Maltsa kuradi 10 rindes, Mul seda teemat ei olnud. Mul kõik nagu allus ilusti kontrollile ja sai ilusti, sai hakkama, orasein kimbutas äärtes, kuna piirangud. PTA piiranguvööndid, ei tohi kõiki asju kasutada, siis sai lihtsalt natukene mõnes kohas orasein vähe nagu möllas, aga õnneks see herbitsiid siis ikkagi natukene pärssis seda oraseina, et maisi ta väga kasvu kinni ei võtnud. Et tuli nagu okei, vähem, aga okei, sai hakkama. Mäletan, käisime siin Anu juures maisitegu vaatamas. Anu tegi meile seal ringreisi ja näitas, näed, vaata, kui palju on seal metssiga, metsanotsu on seal kahju teinud. Ma vaatasin, mis asja, ongi päriselt. Põlvamaal on, aga tegi natukene kahju, nägin jooksmas, aga üks hommik tulen, kell oli 5 äkki hommikul, et päike seal juba kergelt kumas. Sõitsin maisipõllust toad, vaatasin siga vaatab vastu. Metssiga. Lihtsalt fun fact, et 10 aastat ei ole tegelikult vahepeal metsiga näinud ja eelmine aasta ma nägin nüüd üle 10 aasta esimest korda metsiga. Jah, tavaliselt näeb neid pigem harva. Jooksevad tihtipeale autol ette ka. Ei saa päi tähele, et mingi kuradi pimendas mingi
põõsas jookseb, no ei pane. No siis võivad kokkupõrked väga lihtsalt tulla, aga ütleme, et lõppkokkuvõttes ikkagi oli hea. Kokkuvõttes saab öelda, et mais oli nagu päris hea. Summa summarum väga okei. Olid mingid väiksed anomaaliad, väiksed kõrvalekalded, aga ei midagi katastroofilist selles mõttes, et veits seiklust, seda on muidugi tarvis ka, sest muidu hakkadki ennast liiga mugavalt tundma. Aga jah, oli suht timm aasta. Jah, ütleme, et okei, parem kui eelmine, aga siiski arenguruumi veel on. Nii, Anu, meie esimene podcast siis saab otsa, saab läbi. Meil on juba. Tegelikult on külm. Varsti saab kuubikuid lõigata hingehust. Jah, no nii hull ei ole tegelikult väljast, lihtsalt siin tuul puhub ja võib-olla seinas on... Tundras, me oleme ikkagi tundras täna ka, selles mõttes ei tasu unustada. Et... Jah, mis meil on? Oli põnev. Nii, Anu, kus meid näeb? Kus meid nägema hakkab? Meid hakkab nägema YouTube'is. YouTube'is siis pika episoodina. Pikemaa episoodina. Instagrami paneme lihtsalt niisuguseid diisereid ja lühikokkuvõtteid siis teemavaldkondadest lähtuvalt. Jätkame muidugi Instagramimist nagu üleüldiselt on ju blogid, asjad, jutud on ju. Kõik teeme. Kuulata saab meid kus, Karel? Teooria. Praktikas me ei tea veel. Jah, teoorias on nii, et te saate meid kuulata nagu igal pool. Apple Podcast, Google Podcast ja Spotify. Et kõikides nendes platvormides saate meid kuulata. Mul on mõte olemas, kuidas see nagu juhtub. Aga teostust ma veel 100%, kui te kuulete seda, siis seal sellest, et siis ma sain nagu sellega hakkama. Jumala abiga, nagu nii, digijälvik. Nagu me oleme siin kuidagi huvitavalt sattunud kokku. Digijälvikut. Me ei saa unustada Dianat kaadri taga. Jah, Diana siis, ütleme... Kui meie Kareliga hakkame, siis tema häldib asja ära lõpuks. Jah, et tema teeb vajalikud kõned ja me saame asjaga hakkama ja ühele poole. Just, et jah. Me ei ole sellised igapäevased või iganädalased, kindlasti mitte, kuna distants on. Ütleme, et jah, seda praegu siin, me planeerisime juba seda podcasti, ma ei tea. Pool aastat. Pool aastat. Me oleme jõuludes. Yeah. Nii et, praegu me oleme minu juures, Anut ei ole kuigi raske, või väga raske on teda siia saada. No siis nad elavad ikkagi tundras ja mina olen teisel poolt tundras. Jah, täpselt, et peak distance, nagu Anu ütles. Ja siis ongi, lihtsalt see projekt venis ja see projekt saabki olema ilmselt talvene projekt meie jaoks esialgu. Suvel... Lükkame ja vaatame, kus ta veereb see anker. Jah, kõigepealt vaatame, mis saab ja siis mõtleme edasi. Sest ikka, kui me alustasime üldse selle, see on muidugi järgmise episoodi teema, aga lihtsalt natuke sissejuhatust võib-olla, et kui me alustasime selle Instagrami teemaga, siis ma ei oleks uskunud, et me hakkame mingit podcasti tegema, et meil on siin siuke setup on, et see, kes meid kuulab mitte siis video vahendusel, vaid siis mõne platvormi vahendusel, et siis natukene referentsi anda, et meil on kuusetoas või garaažis, vabandust, garaažis. Garaaž, ilus siuke taust, jõuluteema. Väga jõulune. Päkavik, piparkoogid, mandariinid või clementiinid. Leeklambiga sütatud küünal. Jah, kogu aeg nisutad tahaks võtta, aga kuidas ma võtan, kui matsutama hakkan, veits ebaviisakas. Ema ei luba. Jah, ja ühesõnaga me proovime kõik need lubadused, mis me siin praegu välja ütlesime, proovime ära teha ja nii ongi. See on muidugi Anu fraas, aga las ta jääda. Nii et
aitäh, et võtsite meid vaevaks vaadata-kuulata. Vaadata-kuulata. Kirjutage, joonistage, kui on mõtteid, ideid, mis on hästi, mis on halvasti. Ja keda me võiks siia kutsuda? Näiteks, jah. Siia garaaži. Kes tahaks meiega tulla garaaži, kes tahaks meiega tulla kindlasti, kui talvel, siis peab olema siuke külma taluvik. Või siis soe pesu alla ja pole enam hullu midagi. Jah. Imelik on jopega ka siin õõruda. Jah, täpselt. Aga hea küll, lükkame puhul järgi ja sabad rõngas ja vapralt uude aastasse. Häid pühi. Jah, häid pühi, häid jõule ja et jõulud oleks rahulikud meie kõigi jaoks. Jep, nii ongi. Tavai. Nii ongi. Tavai. Peace out. Jõuki jõu.